Malɛ ji̱ gal Kuɔth, ci nɛ yɛ cɔl again, kä ci nɛ yɛ welcome kä ŋi̱i̱c ca̱ŋ in diɔ̱ɔ̱diɛn. Walɛ ti kɔn kɛ teacher mi gɔaa mi ŋäc kɔn ɛ dämandanɛ Gatluak Kɔŋ kä Nebraska or Gua̱n Muɔc kä Nebraska. Ci Kuoth in no̱o̱ŋ kɔn kɛ bɛ kɔn bɛ luäk bä kɛ jɛn ŋi̱i̱c ɛmɛ. Walɛ ruac kɔn kɛ ŋa̱th dɛr yakä. Faithful amidst persecution. Ɛn ɣöö ci kɔn ɛ liŋ kä dämandanɛ ka̱m pan ɛ ɣöö Kuoth cɛ nɛɛkɛ cɛ kɛ gaŋ i̱di kä cɛ kɛ yop i̱di̱di. Ɛn walɛ bi kɔn ben continue ni ruac ɛmɔ kɛ ɣöö ca tha̱a̱ŋ nath ca kɛ cieŋ ɛ jiäk. Kä kɛn Kuoth kɛ kɛn kä rik tëë cikɛ wä thi̱n, cikɛ mëë ci kɔn ɛ ŋa̱c. Ca tha̱a̱ŋkiɛn ca kɛ ŋuɔk, ca tha̱a̱ŋkiɛn ca kɛ näk. Kä tëë tha̱a̱ŋ nath ca kɛn. Ɛ walɛ cäŋ ti kɔn rɛy rikä ɣöö dee kɔn ŋot ti kɔn ŋa̱th i̱di̱di jɛn banɛ bi liŋ kä dämandan nɔnɔ. So bä Gua̱n Muɔc bä ji̱ welcome. Ɛn ci lɔcdɛ tɛth for being here. Bi yɛ Kuoth bi ben kɛɛl kɛ ji̱ bi bɛ la rɛy lɔcdɛ. Ɛn thank you. Welcome. A liak tɛ Kuoth. Tɛ luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ci Kuoth malä. Cɛ kɔn jakä bak. Kɛ cɛ kɔn jakä but. Cɛ kɔn jakä nin bä. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛ kɛn kɔn i̱ wä nhiam. Nhɔkä jɛ den ɛ pal, pal mi ciek ciek. Gua̱a̱th nhial kɛnɛ piny. Lɔcdɛ tɛth gua̱a̱ra. Kɔ ci ti kɛl kɔ rɛy tha̱a̱ŋ diaal cakɛ naŋ. Liak tekɛ ji̱ mɛn cɛŋ kɛl. Lɔcdɛ tɛth gua̱a̱r kɔ cikɛ nööŋ rɛy dol kɛ dut tɛmɛ. Kɔ bakɛ ji̱ ben liak kɛ bakɛ ji̱ ben puany. Kɛ kam yiëëdu gua̱a̱r kɛ latdiɛn. Kɛnɛ cuɔpdiɛn rɛy lo̱cni kɔ. Kuɔth kɔ i̱ ciaŋ kɛ ciöt Yecu Kuäär mi ti. Amen. Amen, amen. A liak te Kuoth in ci kɔn yop, te luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ canɛ baŋ ya̱ŋ ɛmɛ canɛ kɛ lɛ jek. Ɛ pɛn da̱ŋ diɔk ti banɛ ŋi̱i̱c ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ lesson ci Kuoth rialikä kɛ kui̱dan kɛ banɛ tɛr in di̱i̱t in ci tuɔɔk kam ji̱ ŋäthkä. Kɛ ɣöö banɛ jɛ jek la ɣöö mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä bɛ kɔn moc kɛ cuɔp lɔaac kɛ ɣöö in tɛr ëë ci tuɔɔk ni ro̱o̱ nhial kä ci ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ kɔn ni ŋa̱c ɛ tɛr mi ni̱n di kä bi raan ɛ guic i̱ ɛ kui̱c mi dhie kulɛ mɛɛkɔ rɛy köör ɛ ci romɛ. Bi mɛk ni kac ki bi mɛk ni gɔɔy. Nɛmɛ banɛ jɛ diany gɔaa ɛlɔ̱ŋ rɛy pɛn da̱ŋ diɔk ti. Ni ɣöö ɛŋu ci tuɔɔkɔ kä ko̱r gɔɔyä kɛnɛ jiääk. Ce̱tkɛ mëë ci kɔn a liŋ pan kä Monday kä ram mëë ci kam kɔn. Ni ɣöö rɛy gua̱thidan ëë Yecu ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɛ ciaŋ cuc kä mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ cɛ yɛ jek. Kɛ kui̱du kɛnɛ kui̱dä. Kɛ ɣöö banɛ tëk mi do̱ra banɛ jɛ jek. Banɛ kac cɛ ci gua̱n jiäkni jɛ ŋi̱i̱c kä kɔn. Ëë cɛ raan bath kɛ jɛ. Rɛy nhökä Kuɔth ëë ci Kuoth ɛ cak ni jɛ. Ci gua̱n jiäkni jɛ ben, ci gua̱n jiäkni jɛ ben lät kä kɔn. Ci Yecu ben, kɛ ɣöö bɛ kɔn ben woc, kä kac gua̱n jiäkni mi dee kɔn jakä ɣöö banɛ ria̱a̱r. Kiɛ banɛ bath kɛ jɛ mɔ. Jɛn ëë kulɛ ben kɛ Yecu. Kä mëë jɛ ben bä, cɛ ben te rɛy yakä. Rɛy gua̱th ëë tëë wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö bɛ duer ëë dee raan jakä li̱w. Bɛ kulɛ ben ka̱n la duundɛ. Nɛmɔ dee kɔn kulɛ la̱t ɛ luaac ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö duer ëë dee kɔn jakä li̱w. Ɛn te rɛy ci gua̱n jiäkni jɛ nööŋ. Ci Yecu ɛ ka̱n la duundɛ. Dee kɔn, ɛŋu dee kɔn ɛ kulɛ la̱r ɔ? Ɛn dee kɔn la̱r Kuoth te luaac. Kuoth jɛ kɔn ben ɣɔr. Kɛ ɣöö mi ti rɛy köör kɛ raan. Mi ti ami. Diɛw jɛ. La lɔcdu a tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö mi ca ji̱ ben ɣɔr. Ram mi lɛl di̱t ni jɛn bäk ji̱. Ɛ cɛ ram mi lɛ wä tiam. La lɔcdu a tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ca ji̱ ben ɣɔr. Ci la ŋuɔ̱n i̱ buɔ̱ɔ̱t ɛ kɔn tin ca lät kä ji̱ i̱ bec. Ram mi nyieny yɛn kɛ ɣöö tiam ɛ ji̱. Kɛ ɣöö ca kööru ca ben tɛɛr go̱lkä. Ram mi dɔ̱diɛn mi watdu. Bi la̱t ɛmɔ bɛ cu wä kä ji̱. Bi lɔcdu cu tɛɛth. Bi do̱k cu dɔl ci bi lɛ tim ni buɔ̱ɔ̱r wi̱cdɛ kɔn. Mɛni kɔn bi ɣɔn täämɛ rɛy ɣɔaa. Ɛ cäŋ banɛ li̱w, cäŋ banɛ cuuc, ɛ cäŋ banɛ rik jiäk bä. Cäŋ bi kɔn tekɛ duaal kɛ thuny thuny kɛ ba wiec kɛ buɔth. Cäŋ banɛ kɛ jiäk. Ca kɔn ɣɔr. Ɛ Kuäär Yecu jɛn ku tɛrɛ mɛ jɛn dee kɔn kulɛ go̱l ɣöö ram mëë ciɛ ɣɔr mëëdan. Bɛ nhɔkni jɛ kiɛ bɛ nhɔkni ram mëë ciɛ la̱t ɛ jiäk. Tɛrɛ mɛ ɛ jɛn tɛrɛ ni ti kɔn thi̱n ta̱ŋ. Ɛn walɛ banɛ cäŋ mi gɔaa bä mi ce̱tkɛ cäŋ ëë pan kɛnɛ cäŋ ëë paŋä jɛ banɛ jɛ nyɔk mi liŋ kɔnɛ. Cäŋ ëë banɛ liŋ walɛ mɛ nikɛ mɛ ca tiɛm kɔn ram ɛn bo̱o̱th duundan ni nyimandan sister Nyɔɔn. Ɛn ɣöö cäŋ ɛ diöödiɛn cɛ tha̱a̱ŋ nyi ŋa̱th dee riakä. Ɛ ɣöö nɛy ti la ji̱ Kuɔth dee kɛ rɔ lɛ thiec kä dee thiec lɛ ben ɛ ɣöö mi te na rɛy kɛn thikä te na rɛy Kuɔth. Ɛŋu dee na lɛ yak ɛ jɛ mɔ kä te na kɛɛl kɛ ram mi ɣöör mi ɣɔɔnɛ kä te na kɛɛl kɛ Kuoth. Ɛŋu dee yak lɛ ben ɛ jɛ mɔ ɛ dee raan lɛ cuuc, dee ilɛ rik, dee ilɛ li̱w bä kä tëëkɛ ram mi ɣɔɔrɛ kä cɛ gua̱a̱r in muc ɛ ka̱n. Nɛmɛ rɛy nhök kä Kuɔth cɛ ka̱m kɔn ɣöö banɛ ti bɛc bɛc banɛ kɛ dhil jek. Ku banɛ bɛc bɛc jek banɛ nhök Kuɔth ɛn cɛ cak kɔn banɛ jɛ ŋa̱c i̱ mi ni̱ndi. Ja̱a̱k kɛ kɔr gua̱th ëë ci Yecu jɛ jiɛɛn rɛydiɛn. Cak ci Yecu kɛ jiök ta̱yɛ gua̱a̱k kɛl kɛ ɣöö bi Yiëë Kuɔth bɛ ben. Kɛ mi wä Yiëë wä ben bia buɔ̱m bia jek. Buɔ̱m ëë ci ben kä kɛ mi kɔr gua̱th ëë ci Yiëë cɛ ben. Ci buɔ̱m mi di̱i̱t ben kä kɛ mi thil ni wen kä kɛ kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ci Yiëë Kuɔth cɛ ben kä kɛ cɛ kä moc kɛ buɔ̱m mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö mi wä Yiëë Kuɔth mi wä ben kä yɛ bi yɛn nɛn kä kä Jerusalem kɛ Juda kɛ Samaria kɛɛliw kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Bi yɛn nɛn kä rɛy ɣɔaa. Ɛn nɔmɔ cɛ nyuɔ̱th ɣöö mi cäŋ ci cɛ te nɔ cɛ pɛk ɣöö ci bɛc bɛ̈ɛ̈ cikɛ dee te thi̱n. Cäŋ bi kɔn a la̱r ruac Kuɔth bä cɛ luɔn ɣöö ci kɔn bɛc bɛ̈ɛ̈ bi jek. Banɛ bɛc bɛ̈ɛ̈ dhil jek bä cikɛ mëë ci ja̱a̱k cikɛ ruac Kuɔth lat. Kä cikɛ bɛc bɛ̈ɛ̈ jek bä cikɛ mëë ci Kuäär Yecu cɛ ben bä. Kɛn a lan ruac Kuɔth kärɔadɛ cɛ tey bä rɛy cuckä. Mɛni mëë cɛ lia̱a̱ cɛ cop kɛ kui̱dan. Nɛmɛ ɛ jɛn ëë ci tuɔɔk ɛn ëë mëë cɛ ja̱a̱k kɛ gua̱a̱th ëë cikɛ te gua̱a̱th kɛl. Ci Yiëë Kuɔth cɛ ben kä kɛ ci buɔ̱mdiɛn cɛ rɔɔdɛ rep. Cikɛ ruac Kuɔth ci kɛnɛ thuk. Thomdiɛn kɛ ruac Kuɔth cɛ tëë ti ci tuɔɔk kä ja̱a̱k. Te kɔn kulɛ ŋa̱c kä kɛ ŋuni tëë ci tuɔɔk kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Mi kuën kɔn kä Baibol dee kɔn tiɛm ɣöö tëë ci tuɔɔk kä ja̱a̱k kɛ ŋuni. Brother, kam bi kɔn luäk kɛ lɛt ciökɛ jɛn ciökɛ 2 bɛth 41. Okay, yeah, ci wee Bible mi. Lɛt ciökɛ 2 bɛth 41. Lɛt ciökɛ 2 41, okay. Lat ciök 2 41 cɛ lar ni. Kä cua nɛy tëë ca ruacdɛ nhɔk lak. Kä cua nɛy ti ba dɔɔri da̱ŋ diɔ̱k mat kɛ ɛn ɣöö ɛn cäŋ ɛmɔ. Cua nɛy ti ca ruac. Amen. Amen. Nɛmɛ jɛn ëë ci tuɔɔk ɛn ëë kä ja̱a̱k. Mëë ci kɛ buɔ̱m yiëëkä mëë ci kɛn ɛ jek. Cu ruac Kuɔth cu piith rɛy Jerusalem, rɛy Juda, rɛy Samaria. Cu nɛy ti ŋuan cukɛ ruac ëë ci ja̱a̱k ɛ lat. Cu kɛn ɛ liŋ. Cua nɛy ti ba dhɔri da̱ŋ diɔ̱k. Cua kɛ mat rɛy ja̱a̱kni kɛ jɛn cäŋ mɔ. Cäŋ ni mëë ci ja̱a̱k cikɛ te rɛy yakä. Kän kɛ ciaŋ giɛɛk ëëdan kän kɛn a päl. Kä kän Kuoth bä kän a rɔɔdɛ woc kä kɛ. Cu ruac Kuɔth cu rɔɔdɛ rep. A cua nɛy ti ŋuan ti pa dhɔr ti cop diɔ̱k. Cua kä lak. Cukɛ rɔɔdiɛn ri̱t rɛy ciaŋ jiäk ëë tekɛ thi̱n. Cukɛ rɔ mat ja̱a̱k. Wa ci lo̱c naath tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ la̱t tëë ci Kuoth ɛ la̱t. Kɛ mëë ci Kuoth ɛ nyuɔ̱th. Kɛ nɛy diaal tëë ci rɔɔdiɛn ri̱t, tëë ci ruac Kuɔth, tëë ci liɛm. Nɛmɛ nyuthɛ kɔn ɣöö nhök Kuɔth pekdɛ ɛ mi ca dee luäŋ kɛ mi kuɛn kɛ jɛ. Pekdɛ ɛ mi luäŋ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ëë kulɛ tuɔɔk ɛnɔ kä jaak. Cu ruac Kuɔth cu mi rep rɔɔdɛ cäŋ ni mëë tekɛ rɛy cucä. Moc kɔn ɛ nyɔk kä ciökä 4 kä bäth 4 kɛnɛ 31. Kä jɛn ɛ Lat mɛy. Ɛ Lat ciökä 4. Okay. Bäth 30. Bäth 4. Yɔ, bɛ wiaa 31. Okay, ciökä 4 bäth 31. Wa cɛ lar ni. Kä mëë cikɛ thuɔ̱k kɛ pal, cuɛ gua̱a̱th ëë ca rɔ dol thi̱n, cuɛ gua̱a̱th ëë ca rɔ dol thi̱n lath. Kä cu kɛn diaal thia̱a̱ŋ kɛ Yiëë in Gɔaa in Rɛl Rɔ. Kä cukɛ ruac Kuɔth lat kɛ buɔ̱m lɔaac. Amen. Nɛmɛ ruac i̱ mëë ci ja̱a̱k, mëë ci ŋa̱thdiɛn wek mi rep rɔɔdɛ. Cu nɛy diaal tëë cikɛ ruac, tëë ci ruac Kuɔth liŋ. Cukɛ, cu nɔmbɔr wee mi rep ni rɔɔdɛ. Rɛy lath, rɛy gua̱th ëë tekɛ thi̱n. Cäŋ ni mëë ci ciaŋ bɛc. Kɛ ɣöö ci nɛy diaal in kua̱r luaak Kuɔth kɛnɛ kua̱r wec kiɛ ŋi̱eec, cukɛ rɔ̱diɛn jiɛc kɛ ɣöö lat kɛn ɣöö ŋi̱i̱cɛ tekɛ ja̱a̱k ɔ. Ci ŋi̱i̱c mi gɔaa mi dee ŋot kɛ mi ŋi̱i̱c kɛn kɛ jɛ. Cu ciaŋ jiääk cu wä mi rep rɔɔdɛ ɛlɔ̱ŋ kä ja̱a̱k, kä cu ruac Kuɔth cu wä mi piɛthɛ kä lɛny. Kä nɛy diaal ëë kɔn tëë wä mi wä liŋ ruac Kuɔth. Nɛmɛ jɛn ëë lät ja̱a̱k ɛn ɛmɔ ɣöö kɛn kɛ ruac Kuɔth, kɛn kɛn ɛ pɛl cäŋ ni mëë tekɛ rɛy yakä, cäŋ ni mëë tekɛ rɛy cuckä. Cäŋ ni mëë ci ciaŋ jiääk ci di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛn ja̱a̱k kɛn kɛ ruac Kuɔth, kɛn kɛn kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Cukɛ ŋot kɛ mi lat kɛn ruac Kuɔth. Kä cu Kuoth bä cu ŋot kɛ mi tëë kɛɛl kɛ kɛ, kɛ ɣöö wä nɛy diaal tëë kɔn wä kɛ mi liŋ kɛ ruac Kuɔth. Kä wä nɔmbɔriɛn kɛ wä mi rep ni rɔɔdɛ. Nɛmɛ jɛn ëë ci yuu tuɔɔk ni ɣöö ca kɛn diaal ca kɛ joc rɛy wec kä Jerusalem. Ja̱a̱k mëë cɛ tuɔɔk ɣöö ci ciaŋ cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Cua kɛ lath kä thiec ji̱n ce̱tkɛ mëë ci kɔn ɛ liŋ pan. Ni ɣöö ca kɛ yian kä dua̱ckɛ kɛ kä pen kɛ ɣöö ɛn ciöt ɛmɛ lat yɛn ɛmɛ, ɛn ciöt Yecu ɛmɛ, ci nɛ yɛ go̱r ɣöö bi yɛn ɛ nyɔk ɛmɛ lat yɛn. Ci nɛ yɛ go̱r bi yɛn ŋot kɛ mɛ lat yɛn. Cua kɛ lath kä thiec ji̱n kä caŋ kɛ jiäk kä dua̱ckɛ kɛ. Ɛ yak kɛ kiɛ näk kɛ ɛ näk mi bec bec ɛlɔ̱ŋ. Mi dee raan mi lät ni mi thil mi gɔaa kui̱cdɛ. Dee ni jɔɔc bä ɣöö dee yi kuun. Dee yi rɔ kap cuɔ̱ŋ kɛ ji̱ ki ciaŋ mi jiääk ɛ bec. Duundɛ kɛn ja̱a̱k kɛn kɛ rɔ kap cuɔ̱ŋ. Cäŋ ni mëë tekɛ kä thiec ji̱n, cäŋ ni mëë nakä kɛ kɛ ɣöö näk mi bec bec ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ba i̱ kɛp, ba i̱ lath wi̱i̱ kiɛ ba i̱ yɔ̱c kɛ jiök ti ruɔ̱kdan kiɛ muul. Kua i̱ lɛ yɔ̱c kɛ jɛ dɔ̱ŋ ya puɔ̱nyni ca tim. Wekɛ mi lo̱nyɛ kä waw mi yua̱c kɛ ji̱. Ɛn ciaŋ mɔ ciaŋ mɔ bec bec ɛlɔ̱ŋ. rɛy gua̱th ëë di jaak thi̱n. Cäŋ ni mëë tëë nɔ bä kɛn kɛ ruac Kuɔth kɛn kɛn a ka̱p cuɔ̱ŋ. Kɛ kui̱ nhökdiɛn kɛ Kuoth kɛnɛ gɔɔy bum ŋä mëë ci Kuoth a ka̱m kɛ. Cäŋ ni mëë tëë nɔ kɛn Kuoth kɛnɛ kɛ pa̱r wee. Cäŋ ni mëë tëë nɔ bä kɛn nɔmbɔriɛn kɛnɛ rɔɔdɛ kɛnɛ kuɛɛ kɛnɛ wä piny. Cu nɔmbɔriɛn cu wä mɛ rep rɔɔdɛ. Ɛ jɛn ɛ wä kɛnɛ lar ɛ ɣöö cakɔ bi liŋ ni ruac nath kä ruac Kuɔth. Ci nɛy ruac Kuɔth bi päl kɛ kui̱ nath. Bakɛ ruac ɛmɛ bakɛ jɛ dhil lat. Cäŋ ni mëë tekɛ kä thiec ji̱n. Gua̱th ëë tekɛ kä thiec ji̱n ni cɛ cu jɔɔc bä. Mëë cakɛ kɛp ɛ jɛn guɔmɛ ca Stephen ca yu näk. Ca näk ɛ näk mi bec bec ɛlɔ̱ŋ. Ci nɛy diaal cikɛ cu jiɛɛn cikɛ rɔ bar. Ci ja̱a̱ŋ ŋot tekɛ gua̱a̱th kɛl. Ŋot ɛ cäŋ ni mëë tekɛ gua̱a̱th kɛl bä ŋot ɛ go̱o̱r kɛ kɛ. Mi rep kɔn rɔɔdan. Kä la tiök 5 bäth 17 kɛnɛ 18. Ɛŋu cɛ la̱r kɔn? Okay. Tiök 5 bäth 17 kɛnɛ 18. Kɛ cɛ lar inɔ. Kä cu bo̱o̱th pal in di̱i̱t kac nhial kɛnɛ nɛy diaal tin tekɛ jɛ kɛɛl tin la ji̱ Thaduthi. Cukɛ thia̱a̱ŋ kɛ tiɛɛl, cukɛ jaak Yecu käp, kä cukɛ kɛ la̱th luaak yieenä. Amen. 42. Mɛnɛ 42 wala? 42. 42 cɛ lar nɛ. Kä ni ciaŋ rɛy luaak Kuɔth kɛnɛ cieŋ kɛn kɛ ŋi̱i̱c kɛnɛ lat ruaacni ɛn ɣöö i̱ Yecu ɛ Mɛthia met käp cuɔ̱ŋ. Amen. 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 Ɛ jɛn ɛ ci tuɔɔk ɛnɔ. Jaak mëë tekɛ rɛy cuckä rɛy yakä. Thilɛ cäŋ mi ci min pak. Kɛ wädiɛn rɛy dho̱ri. Kɛ ta̱a̱diɛn rɛy pal kɛ gua̱a̱th kɛl. Kɛn kɛnɛ min lar ɛn ciöt Yecu banɛ jɛ min ka̱p cuɔ̱ŋ. Thilɛ cäŋ mi ci kɛn min päl kɛ jɛ. Ci kɛn ŋot cäŋ ni mëë bɛ ciaŋ a cakɛ yiɛn. Cikɛ ŋot kɛ mi lat kɛ ruac Kuɔth. Lat kɛn rɛy ciëëni. Lat kɛn rɛy luaak Kuɔth gua̱a̱th pal kɛ gua̱a̱th kɛl. Ɛn ɣöö ram ɛ bi kɔn kɛn thilɛ rat rɔ̱diɛn. Ɛ Yecu Kritho kärɔadɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn dee kɔn ɛ lat ɛ bä ɛn walɛ. Ɛ cäŋ mi cuc kɔn. Ɛ cäŋ ni mi li̱w kɔn bä. Ci kɔn mi ben pak ɛ ci kɔn bi lan ɛ ciöt Yecu. Ɛ cäŋ ci ciaŋ jiääk cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Ci kɔn ciöt Yecu bi päl. Ɛmɛn ɛ lia̱a̱da. Jaak mëë cakɛ käp. Ci mi gɔaa wä tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö mëë cakɛ lath kä thiec ji̱n. Ci Kuoth ben kä kɛ, cɛ kɛ ben yi̱, cɛ kɛ ben luny kä thiec ji̱n. Mëë cikɛ ben raar, kɛn kɛ ro̱diɛn tɛ̱̈ɛ̱̈ kɛ ɣöö dualkɛ kɛ naath. Kɛ ɣöö nɛy tëë läthkɛ kä thiec ji̱n, ŋot ɛ go̱rkɛ kɛ, kɛ ɣöö ca ŋa̱c ɛ kakä thiec ji̱n, ca kɛ jiök kä ciötdɛ mɛ cua ŋot kɛ mi lat yɛn. Mëni mëë ca kɛ lath kä thiec ji̱n. Mëë cikɛ ben raar ci Kuoth kɛ luny. Mëë cikɛ wä rɛy luaak Kuɔth, cikɛ ruac kɛ ciöt Yecu ëë ca pen kɛ ci kɛn ŋot kɛ mi lat kɛnɛ. Cɛ nɛy diaal ëë kɔn tëë ci yɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ca ja̱a̱k ca kɛ yiɛn. Mëë ci kɛn ja̱a̱k wä nɛn cikɛ ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ. Kä ci ji̱ luɔ̱k cikɛ nöp ɛn ɣöö ba gɛ̱ɛ̱ŋ nɛɛni tin gaŋ kɛ ja̱a̱k rɛc. Ba kɛ nööŋ nɛy tɔ̱ kɛ ɣöö bakɛ bɛ luk, kɛ ɣöö bakɛ bɛ luäk. Kɛ cia ŋuɔ̱t ni ɣöö nɛmɛ cɛ gɔaa kɛ kɔn, kä cɛ gɔaa kɛ ŋuɔ̱t ni ɣöö bia nɛmɛ bia ɛ la̱t. Duŋni ɣöö ci ga̱a̱c mi di̱i̱t tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö nɛy dee ca yiɛn ci wä bɛ raar kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ka̱n ŋa̱c. Ɛ nɛy diaal ɛ yiɛn kɛ kua la̱t Kuɔth la mi nɛn bɛɛc. Ɛn ɣöö Kuoth mi lät i̱ la̱tdɛ cɛ ya päl ɛ ruëëc. Kuoth la tëë kɛɛl kɛ ji̱ ɛ cäŋ bi lia̱a̱ ben bä. Ŋotdɛ ci ci Kuoth cɛ ji̱ päl. La Kuoth ŋot kɛ mi ti̱i̱t ji̱. Ca ja̱a̱k luny. Cukɛ ben ŋuɔ̱l na ɣöö lat kɛn ruac Kuɔth. Ini mi ci nɛy diaal cikɛ ga̱a̱c. Kä cu nɔmbɔr i̱ dan i̱ liɛŋkɛ ruaacni ja̱a̱kni. Cu ŋuëë rɛɛ ben rɔɔdɛ. Rɛy gua̱th dee tekɛ thi̱n. Kuoth la ran ni luäkɛ rɛy länikɛ. Kuoth bä dee kɔn wee la ya pɛlɛ cuɔ̱c. Cäŋ ŋäcɛ jɛ bä ti rɛy latdɛ mɔ. Kɛ Kuoth ŋäcɛ tukdu kä ŋäcɛ guutdu. Mi ci gua̱a̱th dhil ben bä kɛ ji̱ ɛ ca jɛn taamdu. Bi Kuoth bɛ ji̱ jakä ɣöö bi te ɛn guɔ̱ɔ̱mɔ. Cäŋ ti rɛy cuc kä bä kɛ ca taam kɛ kui̱du bɛ ji̱ pal ɣöö bi te ɛn ɔ bä. Ce̱tkɛ mëëdan ni mëë ci Yecu mëë cɛ Jɔ̱ɔ̱n ɛn buɔ̱nyna kiɛ Jɔ̱ɔ̱n ɛ lääk mëë cɛ ben jek. Mëë ca Jɔ̱ɔ̱n la̱th kä thiec ji̱n. Ci Jɔ̱ɔ̱n ben thiec ɛn ɣöö cɛ nɛy den ji̱ kɔaarɛ jiök i̱ mëë ni jɛ wee thiec. Mi jɛn ram mëë ca lar bi ben kiɛ bi kɔn rardiɛn bi kɔn ni. Kɛ guiɛ jɛ mi jɛn Yecu ëë ca lar i̱ bi ben i̱ bi na ben luɛl rɛy dueeri. Guiɛ jɛ bɛ dhil kɛn bä kiɛ ba dhil luny rɛy thiec ji̱n ŋä mi ti thi̱n. Kɛ ɣöö bëë kɛ ɣöö bɛ nɛy ti ca pec kiɛ nɛy tin ci dueer kɛ mɛt bɛ kɛ ben kɛn. Cu Jɔ̱ɔ̱n nöp ɛmɔ jak kɛ ɣöö ben Yecu wä thiec mi jɛn ram mëë ca lar ɛ pec. Kɛ ɣöö dee Yecu wä luäk rɛy thiec jɛ nɛy tëë thi̱n kɛ ɣöö jɛn ëë liɛpkɛ ɛ nɛy diaal tëë ca lar kɛ jɛn ëë lat ɛ bä ɛn ɣöö raradiɛn mi dɔ̱diɛn ɛ kɔɔrɛ mi di̱t ni jɛn. Mi di̱t ni jɛn kä ɣä. Duŋni ɣöö mëë ci ja̱a̱k ben cikɛ ben thiec kɛ ji̱ kɔaar Jɔ̱ɔ̱n. Ca Yecu ben thiec i̱ ŋi̱i̱c ca kɔ ja̱k kɛ Jɔ̱ɔ̱n. Ɛn ɣöö jɛn ji̱ ram mi ca lar bi ben kiɛ bakɔ rɔ̱diɛn ba nɛy li̱th. A luɔ̱ny mi dee kɔn ɛ guic bä dɔ̱ŋ dee Jɔ̱ɔ̱n dee lɔcdɛ wä te diw. Duŋni ɣöö kän lɔc Jɔ̱ɔ̱n kän ɛ te diw. Kɛ cɛ wee wiaa luɔ̱c jɛ Jɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö ŋot jälkɛ kä mi̱eŋ li̱ŋkɛ. Duŋni ɣöö puɔ̱th a ram i̱ thilɛ lɔcdɛ diw. Puɔ̱th a kɛ ram i̱ thilɛ lɔcdɛ diw ka. Nɔmɔ ci ja̱a̱k cu loc jɔk kɛ jɛ mëë ca yio̱w kuën Jɔ̱ɔ̱n. Ci Jɔ̱ɔ̱n cu biɛt. Nɔmɔ ci ɣöö ci Yecu tekɛ luäŋ mi dee a luny ni Jɔ̱ɔ̱n. Ɣöö ci taam Jɔ̱ɔ̱n cɛ cop kɛ ɣöö Jɔ̱ɔ̱n ci gua̱a̱k ŋi̱i̱cädɛ kiɛ gua̱a̱k ca kamɛ cɛ cop. Kɛ ɣöö ci gua̱a̱r ɛ cop bɛ dhil wä ce̱tkɛ mɛ ca rialikä. Kɛ ɣöö Kuoth ŋäcɛ guutdu ce̱tkɛ mɛ cɛ kɛk ni wän kä ŋäcɛ tukdu. Kɛ ɣöö ci gua̱a̱th cop kɛ kui̱ Jɔ̱ɔ̱n. Cɛ nyuɔ̱th ɣöö ɛ lɔcdi ci tekɛ diw. Ɛ lɔcdi ci tekɛ diw. Kɛ ɣöö ci gua̱a̱th cop kɛ kui̱ Jɔ̱ɔ̱n. Mɛn mëë ci Jɔ̱ɔ̱n cop ɣöö ci li̱w. Mɛn kɔn bä rɛy ɣɔaa mɛn tämɛ. Mi ci gua̱a̱th cop kɛ kui̱dan. Bɛ dhil jɔɔc ɣöö banɛ dhil niɛn. Kɛ niɛn ɛmɛ ɛn tämɛ ci mɔ lia̱a̱ rɛwdɛ. Banɛ dhil niɛn. Kä ɣöö banɛ li̱w bä rɛy tëëkɛ nɛmɛ ci ɣöö ci Kuoth kɔn kui̱c. Ɣöö ci gua̱a̱th dhil ben kɛ kui̱dan. Ci gua̱a̱th dhil ben kɛ kui̱dan banɛ dhil niɛn. Duŋni ɣöö mi kɛn ɛ jɔɔc bä ɣöö nɛnɛ kɛn gua̱a̱rdan ni thuɔ̱k. Ɛ cäŋ banɛ cuuc bä banɛ tekɛ liaw. Banɛ tekɛ ti bɛc bɛɛc. Banɛ kɛn rɛydiɛn kɛ ɣöö ŋuɔ̱t gua̱a̱th. Cikɛ mi ci ja̱a̱k wä kä thiec ji̱n, cakɛ yiɛn kä thiec ji̱n. Kɛn Kuoth kɔ päl kɛ ɣöö ŋuɔ̱t gua̱a̱th kɛ kui̱diɛn cakɛ nööŋ. Rɛy gua̱th ëë cikɛ wen ɔ ci tha̱a̱ŋ nath bä rɛy thiec ji̱n kä mëë tekɛ thi̱n. Cɛ te nɛy ti ci duɔth bä rɛy gua̱th ëë tekɛ thi̱n. Kɛ mëë cakɛ juɔc kä Jerusalem. Ci Pilip cɛ jiɛɛn cɛ wä kä Samaria. Kɛ bɛ ruac Kuɔth bɛ jɛ wä lat thi̱n. Cakɛ cu däk piny. Kɛ bɛ ruac ëë ca ba̱ny kɛ Kuäär Yecu. Kɛ bɛ cop gua̱th ëë ci Kuäär Yecu wä lar bɛ cop guänh teteni kiɛ bɛ cop wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mëë to̱l kɛ raar kɛ ja̱a̱k. Ci ji̱ mith cɛ ku thuŋ duɔth bä ɛn guɔ̱m. Ci kɔn ŋa̱c ɣöö ca ji̱ mi̱th ca yieen kä ci gua̱th cop kɛ kui̱ ji̱ mi̱th. Ka̱n ɛ lɛ luny kä thiec ji̱n cua näk rɛy thiec ji̱. Kä ci gua̱th cop kɛ kui̱dɛ. Cu li̱w kä thiec ji̱n. Ɛ ɣöö mi ci tam cop kɛ kui̱du. Bɛ jɔɔc i̱ bi lia̱a̱ bɛ te wanɔ. Duundɛ ɣöö kä bi lia̱a̱ te thi̱n ci ɣöö ci Kuoth kɔn päl. Ŋot ɛ nhɔk Kuoth kɔn. Duundɛ ɣöö ɛ tam kä kɔn. Mëë ci Peter te kä thiec ji̱n bä kɛ kɛn gua̱a̱th cop kɛ kui̱dɛ. Ca lat ɣöö ci ji̱ duɔl kä cikɛ te rɛy palkä. Mɛni mëë ci gua̱a̱th cop kɛ ɣöö ba Peter ba jɛ luny kä thiec ji̱n. Kɛ kɛn gua̱a̱th cop kɛ kui̱ Peter. Ca Peter ca luny kä thiec ji̱n. Ca ka̱p raar. Ɛn walɛ dɔ̱ŋ ci kɔn ti lɛ ŋuɔ̱t kɛ mi kuɛn kɔn. Jɛn ci Peter kɛ lat itäŋ. Diɛw jɛ Kuoth cakɛ kɔn kä tëk wanɔ kɛ luɔt. Kä cakɛ kɔn kä Jɔw rɛy mi cɛ nan gua̱n muɔc kiɛ ɣän kärɔa. Ca yɔt ɛ kɛ. Ca kulɛ gɔaa nä. But ken ni ben kɛ ben ni nhiam ɛnan. Okay. Malɛ. Sisi Nyaŋ, gua̱n muɔc liŋ jɔw dɛ gɔaa. Ɛn liŋ jɛ. Okay, kä dɔŋ ɣän. Yeah, ci jɔw dɛ nan a little bit, but ci ta̱a̱ dan, but I can hear him a little bit. Tëë ram mi ci yɔ̱a̱d. Yeah, ci ran yɔ̱a̱d. Okay. Yeah, tell him you could try. Malɛ, lɛri na malɛ. His audio kind of went off a little bit. Somebody called him in the middle of the morning. Yeah. Hey, ŋotdɛ. Oh, ŋotdɛ. Ŋotdɛ nan jɔwdu. It's okay. Mel ciɛ tuany speaker du nin. Sorry, cɛ kual ruac kä ta̱a̱ kä mute. Ɛ ɣän ni ja jɔwdu jɔɔc ɛ mäth, but deri continue bä. Cɛ mɛ cɛ ku ŋuɛn, cɛ ku gɔaa däŋ. Ɔ, ɛn cɛ gɔaa. Cɛ gɔaa. Gɔaa. Ɛ jɛn ciaŋ ɛ ci tuɔɔk ni kɛ jaak. Kɛ kɛn tam ben kɛ kui̱ Peter. Ca Peter ca luny rɛy yiëŋä. Kɛ kɛn gua̱a̱th ben kɛ kui̱dɛ. Kɛ Kuoth ŋäcɛ tëkdan kä ŋäcɛ mɛn bi kɔn a la rɛy tëëkä. Mi tëëkä mi ŋot rɛy tëëkädu mi kɛn ŋot kɛn cuɔp ki kɛn la̱t. Ɛ cäŋ tëëkä ti bɛc bɛc cikɛ mɛ ca kɛk ni mɛ laan. La Kuoth ŋot kɛ mi luäk kɛ ji̱ ki la tëë kɛɛl kɛ ji̱. Jɛn ɛ cɛ te kɛɛl kɛ ja̱a̱k kɛ jɛ. Cäŋ ni mëë tekɛ rɛy yakä. Cäŋ ni mëë tekɛ rɛy cɛɛŋ mi jiääk. Cäŋ ni mëë tekɛ rɛy riɛŋni. Kɛn Kuoth kɛnɛ kɛ päl, kä kɛn kɛ ruac Kuɔth, kä kɛn kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Cikɛ ŋot kɛ mi lat kɛ ruac Kuɔth kɛɛl. Kä ti kɛ lat yɛn kɛ ruac Kuɔth. Ci nɔm bɔr yɛn wee mi ree bɛ rɔɔdɛ rɛy cieŋ mi jiɛk ëëdan. Nɛmɛ jɛn ɛ nyuthɛ kɔn ɛ ɣöö ta̱a̱ yɛ ci tuɔɔk kä jaak. Mɛni kɔn ban walɛ bɛ tuɔɔk kä kɔn. Ɣöö bɛ tuɔɔk kä kɔn, kɔn ji̱ ŋäthkä. Ci kɔn ruac Kuɔth, ci kɔn bɛ päl. Cäŋ ti kɔn rɛy cuckä. Cäŋ bi kɔn li̱w bä. Cäŋ banɛ tekɛ bɛc bɛɛc rɛy tëëk ni mɛ. Ci kɔn ruac Kuɔth, ci kɔn bɛ päl. Kä ci Kuoth bä cɛ bi jiɛɛn kä kɔn bɛ ŋuɔ̱t bä luäk ɛ kɔn. Duundɛ mi kɛn taam cop ɛ kɔn ci ri mi kɛn taam cop kä jaak. Bɛ ŋuɔ̱t bä ti kɔn rɛy cuc kɛn ɛmɔ kɛ ɣöö lat kɔn ruac gua̱nda. Ni mɛ jɛ ruac ɛ ti̱i̱m ɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö jaak ɛ ŋuc kɛn ɛ lat ɛn. Kä lät jaak ni cio̱k 8 ni ruac cäŋ ɛ guutdiɛn ki bok ɛ guutdä. Cio̱k 8 bäth 1 wä 8. Ɛŋu te tiɛm kɔn? Bäth 1 wä 8. Cɛ tha̱a̱ŋ i̱ ciaŋ thɔl kɛnɛ luaak Kuɔth, kɛnɛ luaak Kuɔth ɛ jiäk. Kä ɛn cäŋ ɛmɔ cu riɛk mi di̱i̱t tuɔɔk kä ji̱ duëël Kuɔth kä Jerusalem, kä cua kɛn diaal riaw kä rɛy ciëŋni Judia kɛnɛ Samaria. Cu duɔth ni jaak kärɔ̱. Cu nɛy tin tëk kɛ ŋa̱th Thiben kuny. Kä cukɛ pa̱a̱r ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱dɛ. Kä cu Thɔɔl ɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bɛ duel Kuɔth däk. Kä cu thɛ duel ɔ kɛnɛ duel ɔ. Cuɛ wuni kɛnɛ män yuac raar kä cuɛ kɛ kueŋ luaak yieenä. Wek bä däk, right? Täämɛ cu nɛy tëë cɛ riaw dɔɔr wä kɛ mi la̱t kɛ ruac Kuɔth gua̱thni diaal tëë cikɛ wä thi̱n. Cu Philip wä rɛɛk rɛy wec Samaria, kä cuɛ naath la̱t ruac kɛ kui̱ Mɛthia. Kä cu nɛy ti ŋuan ruac Philip liŋ agɔaa. Mëë cikɛ ruacni kɛ liŋ, kä cikɛ lät ti ga̱ykɛ naath tëë cɛ la̱t nɛn, cu yiey ti jiäk ben raar kɛ wiee kɛ jɔw mi di̱i̱t kä nɛy ti ŋuan ti ci kɛn kɛ käp. Kä cu nɛy tin cɛ nuäŋ kɛ ŋot gɔw. Kä ɛnɔ cuɛ tekɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t rɛy wec ɛmɔ. Kä täämɛ tekɛ wut mi cuali, okay, sorry. Amen. Amen. Nɛmɛ jɛn ëë ci ja̱a̱k ɛ la̱t kɛ kɔr gua̱th ëë dan. Mëë ci tuɔɔk ni kä ja̱a̱k, mëë ci ciaŋ jiääk, mëë cɛ di̱t. Cikɛ jiɛɛn ruac Kuɔth cɛ wee mɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ. Guɔ i̱ kackɛ raar ci ji̱ mi̱th cɛ ku thuŋ duɔth in guɔm kä. Cikɛ wä kööp bikɛ ruac Kuɔth wä la̱t. Kɛn kɛ wä la̱t ruac Kuɔth kä rɔɔdɛ. Cikɛ ji̱ jua̱th in jakä gɔw. Cikɛ ŋöt jakä jäl. Cikɛ ŋɔak diaal ti buɔ̱m buɔ̱m ci kɛn kɛ wä la̱t kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Cu ruac Kuɔth cu wä mɛ piethɛ kiɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ. Nɔmɔ jɛn i̱ ci tuɔɔk ni kä jaak cäŋ ni mëë tekɛ rɛy cui̱kä, tekɛ te rɛy bɛ̈ɛ̈c bɛ̈ɛ̈cni. Kɛn kɛ ruac Kuɔth kɛn kɛn ɛ päl. Cäŋ ni mëë cakɛ lath wä thiec ji̱n kɛn kɛ ruac Kuɔth kɛn kɛn ɛ päl. Cikɛ ŋuɔ̱t kɛ mi lat kɛ ruac Kuɔth. Nɔmɔ kɛn gua̱a̱th ben kɛ kui̱du. Kɛ Kuoth ca ŋuɔ̱t kɛ mi tëë kɛɛl kɛ ji̱. Ci ri mi ci te kɛɛl kɛ jaak, mi cakɛ yak, ca Puɔl duec kɛ duec mi di̱i̱t rɛy gua̱th ëë tëë thi̱n. Kɛ kɛn gua̱a̱th ben kɛ kui̱dɛ kɛ kɛ rɛy riŋni diaal dee kɔn. Kɛ kɛn gua̱a̱th ben kɛ kui̱dɛ kɛ kɛ rɛy cui̱kä mëë tëë thi̱n. Mɛni Peter bä mëë ca la̱t ɛ jiäk ca yieen. Kɛ kɛn gua̱a̱th ben kɛ kui̱dɛ cua Peter cua jɛ luɔ̱ny. Kɛ ɣöö nɔ jɛn kä kɔn bɔk Peter kä kɔn kɛ lɔ bi kuɛn ɛ wal. Kɛ ɣöö go̱r Kuoth duɔ̱ɔ̱r mi kɛn Peter ni luäŋ kɛ mi thuuk jɛ. Mi ŋuɔ̱t gua̱a̱th kä kɔn walɛ mi kɛn kɔn ni cuɔ̱p kɛ lätni. Kɛ Kuoth bɛ kɔn luäk rɛy riŋni kɔn. Bɛ kɔn ŋuɔ̱t kɛ mi tëë kɔn kɛ banɛ pek ɛmɔ banɛ jɛ cop. Duŋni mi ci lia̱a̱ ben kä kɔn ci ɣöö ci Kuoth kɔn kui̱c. Ɣöö ci ben i̱ taam kɛ kui̱du kɛ ɣöö ci la̱tdu min ci Kuoth ɛ ka̱m i̱ gua̱a̱r ɛ cɛ thi̱n. Cikɛ nɛy diaal ëë kɔn tëë mi ci la̱tdiɛn thuɔ̱k cikɛ wä mä duɔth kueth. Nɛy diaal ëë kɔn ëë ŋuɔ̱t gua̱a̱th kɛ kui̱diɛn cikɛ ŋuɔ̱t kɛ mi la̱t kɛ ruac Kuɔth. Nɛmɛ jɛn ɛn dee tiɛm kɔn kɛ cäŋ walɛ kä kɛ ɣöö ŋuan buɔ̱ŋni lɔ̱ŋ kä cä gua̱a̱th bɛl ɛ naŋ. Banɛ rɔ kuäär kɛ kuën kä banɛ wä te cɔp luaac kɛ kuëndan kɛ riɛr. Kɛ Kuoth luäkɛ kɔn kɛ yiëëdɛ kɛ ɣöö bɛ kɔn moc kɛ cɔp luaac. Ɛnɛ bi Kuoth malä bɛ te kɛɛl kɛ kɔn. Amen. Amen, amen. Ɛnɛ ku gak kɔn kɛ pal ban rɔ cu lony. Welcome back. Ji̱n ɛ kä mute. Pal nɛ. Lar kɛ ci tɛ lɔaac Kuoth malä. Kɛ cɛ kam riɛt ku. Nhökdu kɛnɛ gɔɔydu both kɔn diaal. Kuoth kɔ kɛ lɛk kɛ gua̱di̱n. Nhökdu min thil pek gua̱di̱n. A bor nɛy piny nɛy ni̱n tɛɛkäda. Cäŋ bakɛ te rɛy cuckä. Cäŋ bakɛ rik bä. Cäŋ bakɛ li̱w bä rɛy wa̱a̱mɛ. Gua̱di̱n bakɛ jɛ ŋɛth ɣöö kɛ nɛy pa̱r wec. Ŋot ti kɛɛl kɛ nɛy. Luäkɔ rɛy ni̱n tɛɛkäda. Ɣöö bi ŋa̱thda jakä bum. Yiëë ci ka̱m kɔ. Kuoth kɔn diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär. Amen. Amen, amen.